Lake bithi, and this one is betel nut. Gone. Mommy finish. Oh, hello everyone. Kardom and welcome back to my another vlog. So pini vlogs ke hedi non anerlo si bang cheng konjo. Pen hedi tani adung pen lam kani bang lo fan pen hedi. Ha o o lo mane han tum tum bom hedi non anerlo. Hem long asapso kam keklem, sega hi hedi. So lasi non bang ke fan ai si du. So non bang ke video bang dak pen si start pon pon nanglitum nang. Nang paklang pon thei thei la mai sini dela. Masa video bang start pon pon. Pen non sok ta singjam kelong saide amatsi hedi hala gunmuris si, gunmuris pen hala chicken hedi, bo ok soup si keselam pon. Ansi harson ke lok anke bo ok si gunmuris ansi hedi. Nang paklang pon pon di. Kosonsi neli keselam pon hedi. Mo pen keselam ke. Nama ke gas long dagang klok lo, diesel pamari lo lo. So, nang nang dun. Oi, ba, phiri thuduk lo, ok nai ching data. Okay, jiso aja. Masala jo uri. Kala ok ubang lo, yolo bang ke. So, gas ba dalam ya. La dry ba ketum ba ya. Gunmuris angnim si di jodang ha. Nempu le gunmuris color si ik puro dak. Nempu asap jong nang la. Singjam ajoine jo gunmuris si di so-ang so-ang kejun na. Ano long so sel pamari sina yo. Nempu jok chompo. Anke borik jok asu pidunpo. Anke chumi po. Coba sana. Baki han an itum thailo, pipi han itum, dali pen uvai hedi, lasi itum kono, anke ethang ke bhendi, karnu, jangthu pen karnu hedi lalo, anke ethang ke ok dry fry lo, anke labang ke ok ki-up lo. So lalo, mo an chetong thang de, gorom ong nang bang ke. Naphan lo di ho. Naphan me ya. So non ok ba along super close na di ne na ekdom lathua thana paklang ko de. Nyolo tung ya dak si. Current damji ma o nangtum eh. Oh, busy lo tum ya. Bye. Bye. Ladak obostha ke belo. La batat hedi, ladak si bikok lo jo. Tong a gas padam lap ano. So mo arni khor u si di, lang bang ke thai pi po, so non bang ke thai pi pe lang hote ekdom lang ching lok lo tum ke. Non ok u bang ke chok yo, kal te lang thep thu hak po. Lo dihun ke dry bonai pon bom lo lale. Pachumi thik bik la. Ani bang ke lalo. So non bang ke ini kan thon dam dam ho. Oh, hathan ji ji jo. So lahelo, chicken soup jo. Ne thu ke ang-isi bom alo, i do thekpik ne ke. La neliphan konam delang. Singjam kelong di lason gunmuris pen ok soup jo na di ke medak prang ko. Abang ke mo an chuta aphan kove le pon bomlo jo. Kove ta achu ta meme de bo Risina. Hala le na bo de. Lapen Risina aphan ha laso kove si pen damlo, athe laso kove abang ke la-an achu meme de lapen mane araki tan ui nang nang mati di. So labang suta van le. 5:30 ta van oi. Mane hem akove di anke la adhok arong kekhang dun do mati di kecho aphan pial hedi anke kecho lok ta un-edetlo amatsi, pini lo he, arum klo lo amatsi arum klo si hum damlo anke non abang ke mo sophari aphan pial si hedi lapu. Kapakreng si ho dak bi-el yo. Adhok ke thu-etlo. So la klobomlo, arong along dolang hedi klobomlo, la keklo an hum dunbomlo. Anke lasi sophari aphan pial he. Non abang ke lasi le ponbomlo yo. Labang ke kecham lang Risina endam hedi. Anke athe ba the upo achu bihek di. Anke non hala dak la sophari aphan pu kebi apot abang ke achu the u anke achu mepikpik. Lapen araki ta la-an ave-el hedi amatsi hala abang si non pavan toilo Risina aphan. Anke non Risina abang coming soon lo di Risina. Ni ma heno. Lake, mepik lake, lasi la. Enda moi pu nina to, jung lang. Theklonglo lason akove. Alang ke halason masi pini verelo alang abang ke. Chomepiklo lata akove chome uma ingnek hing si lake lep pen di. Achome atum ke di dokjok titi. Lo paklang tha. Lake chomepiklo ke. Halahai achome ke ekdom ingtang klek klak halahai ke. Lasi kove cho keme si ri nai pulo de. Mane mo suphari bi aphan pi ale, amatsi non abang ke la chambok lang mati di. Hala karnim pen en-en lo non abang ke ladak kapakreng thulo. Anke mo la krenglo pulote anke suphari han kangtipo pulo di. Non abang ke la kecho aphan pale bomlo jo. Pen labang ke non isi kele banglo jo. Lata cho keme arong dak ke bangpo pi alo bang. Acho keme di. Lason akove acho keme theklong ma nangtum. Neli them akove ke acho mepikpik. Hala ta lep thutha. Ai. Ahu lum-et lo, ahu ke ekdom ke-ikji. Kethupo he. Nata me-oji, arki ekdom pamale hengreng se le jo. Arong vanglo labang ke. Labang mepik an lo jo. Dak kove le bomlo, dak phen na chap bom. Amatsi neli abang ta dak inghong ongkoklo jo. Han an ke men thailo. So non alomso inghong nang nang. Anke an churin tipo pi ale hedi. Te non Risila abang kove van-et jo langno, acho mepikpik pulo ke. Lake kove, bithi, anke saini. So mo an cho-et ke cholok aphan lo. Di thalin. So non abang ke kecheng pen lep si bikoklo. Anke non abang ke nelitum ta an chokoklo, non an horpuplo hedi. So, tum abang ke phone kelang. Chong na tali nang ladak. Non pen pangsam eno o anke mo an chu ke anke kangsam kangsam dun longpo. Dolo he kangsam ke bonta arleng do-o mati di, amatsi chethak re re komat ke avedet nang pi alo lasi ke talin abang ke lang to sabo pulo fridge along non filter along thai bomlo. An chorong dopik long tha. Dak ke ok dolo, dali dolo, buti dolo. Kiphin abang ke lali. So many, mommy. So many. So many egg. Oh, lo kecho ke ta. Kejui ta hir ketan jo. Hala abang ke kirin dunlo abang lo. Ke hijik pile pola ke, ke aphu chephu le bodi talin. Ani sopik jo. Mo an apor long long ke gada kuman ka sapha nai dolang, bap phu nai dolang hedi. So non abang ke kam dokok lang mati. Current do jo. Pen garden nang sapak lang pade. My dear ni khor phi pini ke. Dolang ho puna thu bap phu nai dolang ya. So lam ta ekta design ka bonai dolang. Kaprek pomalo di. Ane prek dak nang nang lo, garden ta aphrang greenhouse si hingchen di. Aphrang greenhouse ave di. So aphi abang ke lahai thengpi teng-et ahut abang ke arni so dak pi ale ding ke mirang thipi aditi. Amatsi greenhouse hingchenlo. Anke non abang ke lahai ting, mira arong la mane thengpi arong ta the-un mati di ama kuk chen chan lo anke thu thu aditi lo amatsi dak oi-et lo yo. Non abang ke khali lo. So non abang ke an chodam pulo, an hor-et lo hedi. Abang ke an chota lo hedi. Ison ta ok chingthang kri kang lo. Pen an cho aphi ke hedi. Jo la kove chobi me yo. Lasi non abang ke kove bithi si chopo. Kove. Open your mouth. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Angkur, angkur. Yeah, mommy. Eating betel nut. No, mommy. Telling lie. No, mommy. Open your mouth. Ha, ha. So, lake bithi, and this one is betel nut. Gone. Mommy food is gone. So, lake bithi lo mati, and this is betel nut. Chomepik an. So, non abang ke neli itpo. Kaya latum aphan room ponpo. Room mang le epen ni kong long long kong thai thai lo. Hala abang ke pipi dong ke holok lo ne. So non AC on pi alo. Mane pamu pen bang kong, mane pamu pen ke nelitum hong lok si dolin mati di. Se ka klima. Atum ma gorom si chau ne lo. Atum ma room alo. Non abang ke alomso rest lang pulo. So non abang ke alomso rest lang pulo. Nangtum si vlog nang kelang nang ni nang dodum vlog ke like, comment ting no. To ke pini video dak sing tong po. Ako mo next vlog si tong ting na.